सर्वेभ्यः नमस्काराः। अद्य सिद्धान्तकौमुद्याः हलन्त पुल्लिङ्गप्रकरणे 10मः पाठः। सेप्टेम्बर् मासस्य 19 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। Okay, we are in the middle of the Halanta Pullinga Prakarana. Nakaranta Pullingeshu smaha. Before we actually carry on with today's lesson, I wanted to start something else. Else as in we've been carrying on the Siddhanta Kaumudi without the Ashtadhyayi for quite a long time now, and it is rather like having a very poor foundation. I mean, obviously by now you would all know किमर्थं सिद्धान्तकौमुदी आरब्धा अथवा सिद्धान्तकौमुद्याः सूत्रक्रमे कः विशेषः इति एतावति ज्ञातं स्यात्. सिद्धान्तकौमुदी is a prakriya oriented grantha, and Dikshitar has shuffled the sutras to suit prakriya, which works quite well till we finish the Namapada Prakaranam, because it is all a prakriya bhaga. Till the end of say Halanta Napumsakalinga Prakaranam, which will be soon, there is almost no relation between the krama of Ashtadhyayi and the krama of Kaumudi, and we may not even miss Ashtadhyayi because, well, we are used to the prakriya way of looking at it. But once we finish this and get into the next part, whatever comes next, whether it is Tri Pratyaya Prakaranam, Karaka Prakaranam, Samasa Prakaranam, Tadhita Prakaranam, if you go and look at the sutras in all those prakaranas, you see that Dikshitar has not made any change to the Ashtadhyayi krama, because it is the Ashtadhyayi krama which makes the most sense in all those parts. Tri Pratyayaha, if you have to know Tri Pratyayas without any confusion, there is no other way other than knowing the Ashtadhyayi order. Ashtadhyayaha kramena jnayate chedeva Tri Pratyayaha jnatum shakyante. Any other krama will just confuse you, and if you do not know Ashtadhyayi, it is bound to confuse you. Same holds good with Karaka. Karaka sutrani santi, vibhakti sutrani santi. Ashtadhyayam dvedha ityukte dvitra santi. Kintu tesham sutranam tena kramena yadi jnanam bhavati tadaiva Karaka prakaranasya samyak jnanam praptum prakshaktumaha. Tathaiva samasa prakarane, tathaiva tadhita prakarane visheshatah. So once the major shuffling of sutras in Kaumudi has been in the first half, that is till the end of Namapada Prakaranam, and again in Tinganta Prakaranam. Other than these, in all other cases, Dikshitar follows the krama of Ashtadhyayi. And so, once we reach there, we will really realize the handicap of not knowing the krama of Ashtadhyayi. वस्तुतः अस्माभिः स्त्रीप्रत्यय प्रकरणात् अष्टाध्याय्याः पारायणमपि आरब्धव्यम् इति मया चिन्तितं, but rather than starting off with स्त्रीप्रत्यय प्रकरणास्, I thought it is better to start with, say, the first pada. अष्टाध्याय्याः प्रथमपादे यानि सूत्राणि सन्ति तानि बहुधा परिचितानि. They are mostly samya sutras which we are already familiar with. So we can start off with the first pada of Ashtadhyayi and spend, say, 10 minutes in every class to Ashtadhyayi as such, as into a parayana or to chanting the sutras of Ashtadhyayi. It serves, of course, two purposes. One is to actually know the ucharana properly, and second, to know the krama of sutras as in Ashtadhyayi. It need not take any, special effort for by hearting. If you just keep chanting the sutras, automatically the krama will be known. Okay, so the way I thought we could do is every class I could teach it, and one person from any one student can do anucharana, as in repeat it.
so I can correct it. It is not possible to unmute everybody and chant it, I guess. First thing, I would not be able to concentrate on everybody, and I'm sure it will also not be good for the audio. So we can do it by turns, where each person gets a chance one day and can repeat what I teach. We can do, say, one part of it for a few days. Like if we are starting with the first pada, the first 40 sutras, let's take that as a set, and we can do it, say, for a month. Every day or every class we can do it for 10 minutes. I'll teach it and somebody will repeat it. The others, of course, you will have to repeat it, but I will not be able to hear it. So by the end of it, if we do it 5 or 6 times, you should be able to read the sutras with quite some fluency. And then it is up to you. You have to, the parayanam tataha kantapataha tetat bhavatam haste. It is left to you, whether you want to chant it daily or get it done, whatever is left. But at least teaching of it is my part, and well, I am feeling guilty that I have not been concentrating on Ashtadhyayi. So that I think should work. If you have any other ideas on how we could do it, you could share it now. I mean, if we can do it in a better way, or is there something else we can do? If not, we can but I assume everybody is well. Sure, Ravichandranji, tell me something. If you're going to do it, if you can also record it, like one section on this thing, I can load it so people can download that and listen more often. Oh, certainly, that we can do. I mean, I can record it separately, and the same suggestion has been given by Priya. That can be done, certainly. We can have a first pada, first adhyay, which for listening you can have it, but we should also practice in class. So that we can listen whenever we are going in. I can correct, which is very important. Right. That thing I will do. I mean, I'll record it and give it as a separate file, which you can listen and practice anytime. That will be done. Any other suggestions? If not, anybody who wants to volunteer for the first class? Okay, Hema has something to say. Yeah, when you record it, maybe record it 2 times so that we can listen once and then repeat it the second time ourselves. Yes, that could be done. I mean, the actual thing. Yeah, I'll see how exactly we can do the recording and make it more this. And yeah, there's a question of Priya, can we send you an audio recording once we have reached some fluency? Certainly. I mean, if you want feedback on your ucharana, like once we do a few practice classes, if you send me an audio, I can listen and let you know. Certainly can be done. And yeah, the recording format and how to do it, I'll look at it and I'll do it that way. Okay, so I think, yeah, I was asking for volunteers for today, for today's anucharanam. I mean, it will come by turns, but we are not doing, I mean, all adhyayas as we go on. So, I mean, and I'm also not concerned about actually finishing the 8 adhyayas. I mean, Shalagopanji says it might take a long time to finish the 8 adhyayas. Let me clarify, we are not going in the Ashtadhyayi Kramas. We will not take, say, first chapter and go on till the 8th. Once we finish the first pada, the next, by then we'd have reached this 3 Pratyaya Prakaranam. So we will take what is, there are some 80 sutras which are referring to 3 Pratyaya Prakaranam. So that the Kaumudi part of it and the Ashtadhyayi part could go together. Same we will do with Karaka Prakaranam and Samasa Tadhita. All those will go according to this.
So based on well, where we are, we can see about Ashtadhyayi. It is not that I'm concentrating on completing the Ashtadhyayi as such, but whatever is relevant to what we are studying in the Kaumudi, we will be chanting. So once we finish till Tadhitas, it can go hand in hand, Kaumudi and Ashtadhyayi. So again in Tingantas, the Krama of Kaumudi is different. So once we reach there, we can see what we have left in Ashtadhyayi and go back to those sutras or something. We'll get an idea by then on how we have done it. So okay, all right. So we'll start with Hemaji has volunteered, so we'll start with her. So from next class, I don't know if you have it now, you can have a copy of Ashtadhyayi with you if you don't have, just for your reference. Actually, it will be better even if you don't have it, so you can just listen to carefully and repeat. But for your reference, you can have a copy of Ashtadhyayi with you. There are a lot of online copies also, so you can just have those too. I think we can. I'll see if I can show you a copy now. I am not. There's some file where the sutras are there. Okay, so this file, the C column of the Excel file has the sutras, which I hope there is no. Okay. Just a second. Hema Bhajini, Siddha. Yes, Samaji. So whenever I tell a sutra, please repeat it twice. Okay. Okay. अथ अष्टाध्यायी प्रथमोऽध्यायः प्रथमोऽध्यायः repeat please. प्रथमोऽध्यायः प्रथमः पादः वृद्धिरादैच् okay, sorry. Yes, Ravichandran ji made a very valid point. We should actually start with Maheshwara Sutras. Start with Maheshwara Sutras and then go to the actual sutras. Aiun Ruluk Eong Iouch Hayavarat Lan Nyamangananam Jabhai Jhakarah Mahapranah Jabhai
घढधश घडदश घडदश जबगडदश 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 खफछठथ चटतव खप छठथौ छठथौ खप छठथौ छठथौ खफछठथ चटतव खप छठथ छठथौ खप छठथ छठथौ कपै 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 शशसर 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 हल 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 इति माहेश्वराणि सूत्राणि इति माहेश्वराणि सूत्राणि इति माहेश्वराणि सूत्राणि वृद्धिरादैच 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 अदेङ् गुणः अदेङ् गुणः अदेङ् गुणः इको गुणवृद्धि इको गुणवृद्धि इको गुणवृद्धि न धातुलोप आर्धधातुके न धातुलोप आर्धधातुके न धातुलोप आर्धधातुके निति च इति च दीधी वेवीटाम् दीधी वेवीटाम् दीधी वेवीटाम् दीधी वेवीटाम् दीधी वेवीटाम् दीधी वेवीटाम् हलोऽनन्तराः संयोगः हलोऽनन्तराः संयोगः हलोऽनन्तराः संयोगः मुखनासिकावचनोऽनुनासिकः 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 तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाज्झल्लौ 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 ईदूदेद् द्विवचनं प्रगृह्यम् ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् अदसोमात् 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 शे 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 निपात एका जनाङ् निपात एका जनाङ् निपात एका जनाङ् ओत् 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 सम्बुद्धौ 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 शाकल्यस्येतावनार्षे शाकल्यस्येतानावर्षे शाकल्यस्येतावनार्षे शाकल्यस्येतावनार्षे शाकल्यस्य इतौ अनार्षे इति छेदः शाकल्यस्य इतौ अनार्षे सम्बुद्धौ शाकल्यस्य सम्बुद्धौ शाकल्यस्य सम्बुद्धौ शाकल्यस्य इतावनार्षे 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 उञः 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 उ ऊ ऊ ईदूतौ च सप्तम्यर्थे ईदूतौ च सप्तम्यर्थे ईदूतौ च सप्तम्यर्थे दाधा ख्वदाप् दाधा दाधा द्वथाप् दाधा अल्पप्राण धा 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 ख्वदाप् द्वथाप् ग्वदाप् घु अदाप् ख्वदाप् एन् सन्धिः दाधा ख्वदाप्
Dadha Gwadap Dadha Gwadap आद्यन्तवद् एकस्मिन् Adyantavade Vadekasmin Adyantavade आद्यन्तवत् Adyantavat Adyantavat एकस्मिन् Ekasmin Adyavat तरप् Adyan repeat Adyantavadekasmin Adyantavadekasmin तरप् तमपौ Tarap Samapau घः Ghaha बहुगण Bahugana वतुदति Vasudati संख्या Sankhya श्नान्ताषट् Snanta Shat दति च Daticha क्तक्तवतु निष्ठा Tavatu Nishtha क्तक्तवतु निष्ठा Tavatu Nishtha स्तुता क्तक्तवतु both क्तक्तवतु निष्ठा Tavatu Nishtha सर्वादीनि सर्वनामानि Sarvadini Sarvanamani विभाषा दिक्समासे बहुव्रीहौ Vibhasha dik samase bahuvrihau Vibhasha dik samase bahuvrihau न बहुव्रीहौ Na bahuvrihau तृतीया समासे Tritiya samase द्वन्द्वे च Dvandvecha विभाषा जसि Vibhasha jati प्रथम चरम Prathama charama तयाल्पार्ध Tayalpadha कतिपय नेमाश्च Katipaya nemascha पूर्व परावर Purva paravara दक्षिणोत्तर Dakshinottara अपराधराणि Aparadharani व्यवस्थायाम् Vyavasthayam असंज्ञायाम् Asanyayam स्वमज्ञाति Samajnati धनाख्यायाम् Dhanakhyayam अन्तरम् Antaram बहिर्योग Bahiryoga उपसंव्यानयोः उपसंव्यानयोः Upasamvyanayoho स्वरादिनिपातम् Swaradi nipatam अव्ययम् Avyayam तद्धितश्च Tadhitascha असर्वविभक्तिः Asarva vibhaktihi कृन्मेजन्तः
कृण्मे जन्तः कृण्मे जन्तः त्वा तोसुन् कसुनः त्वा कोसुं कसुनः त्वा कोसुं कसुनः अव्ययी भावश्च अव्ययी भावश्च अव्ययी भावश्च okay etavadastu. So these 40 sutras we'll repeat again for some time, say for a month, and then we'll go on to the next 35. A total of 75 sutras in the first pada. So in about 2 months we'll finish the first pada, and 2 or 3 months we'll also finish, say, the Halanta Prakaranam, hopefully. Tatah pashyamah. Idanim Kaumudi. नकारान्तेषु पुल्लिङ्गेषु स्मः. नकारान्तः पुल्लिङ्गः मघवन् शब्दः गृहीतः. किं भवति मघवन् शब्दे? मघवा बहुलम् इति सूत्रेण विकल्पेन तृ आदेशः विधीयते. अस्य आदेशस्य किमपि निमित्तं न निर्दिष्टम्, अतः सर्वत्र तृ आदेशः भवति. तेन तृत्वपक्षे तृ आदेशे कृते तकारान्तवद्रूपाणि भवन्ति. मघवत् इति प्रातिपदिकं, भगवत् इति प्रातिपदिकं यथा तथा भवति. सर्वनामस्थानेषु नुमागमः भवति उगिरचां सर्वनामस्थाने अधातोः इति सूत्रेण. तेन मघवान् मघवन्तौ मघवन्तः मघवन्तं मघवन्तौ इति. ततः परं मघवतः मघवता मघवद्भ्याम् इत्यादीनि. तृत्वाभावे तृ आदेशः न कृतश्चेत् मघवन् इति नकारान्तः राजन् शब्दवत् आदौ सर्वनामस्थानेषु राजन् शब्दवद् रूपाणि. मघवा मघवानौ मघवानः मघवानं मघवानौ. शस्प्रभृतिषु अजादिषु अर्थात् भसंज्ञायां सत्यां श्वयुवमघोनाम् अतद्धिते इत्यनेन सम्प्रसारणं भवति. सम्प्रसारणे वकारस्य स्थाने उकारादेशे गुणे कृते मघोनः मघोना इत्यादि. हलादिषु तु न लोपः मघवभ्याम् इत्यादीनि रूपाणि. एवं श्वन् शब्दः नकारान्तः, तत्रापि राजन् शब्दवद् भवति नकारान्तः. So the usual template for any nakaranta is rajan. So shvan also starts like rajan. पुनः शस्प्रभृतिषु अजादिषु श्वयुवमघोनाम् अतद्धिते इति सम्प्रसारणे शुनः इति भवति. शुना श्वभ्यां श्वभिः इत्यादिना. श्व मघवन् युवन् युवन् शब्दस्यापि भसंज्ञायां श्वयुवमघोनाम् अतद्धिते इति सम्प्रसारणं. तत्र वकारस्य सम्प्रसारणे उकारे यूनः यूना इति भवति. न सम्प्रसारणे सम्प्रसारणम् इति निषेधस्य सत्त्वात् यकारस्य सम्प्रसारणं न भवति. केवलं वकारस्यैव सम्प्रसारणं भवति. इदानीं नकारान्तः पुल्लिङ्गः अर्वन् शब्दः. अर्वन् इति अश्वपर्यायः. अर्वा इत्युक्ते अश्वः इत्यर्थः. अर्वन् सुप्रत्यये सर्वनामस्थाने च असम्बुद्धौ इत्यनेन उपधादीर्घः. हल्ङ्यादिना सुलोपः, ततः न लोपः. So like राजन् इह वर्वा, यथा राजा तथा अर्वा इति भवति. अर्वन् औ इति स्थिते विशेषतया सूत्रमस्ति अस्यैव शब्दस्य अर्वणस्त्रसावनयः इति सूत्रम्. 4 पदानि सन्ति. अर्वणः, तृ असौ अनयः. तृ असौ इति त्रसौ इति भवति. त्रसौ अनयः इति आवादेशे त्रसावनयः. अर्वणः तृ अर्वणस्तृ. So it is full of sandhis. अर्वणस्त्रसावनयः इति सन्धौ कृते भवति. अङ्गस्य इति अधिक्रियते. नयारहितस्य अनयः इत्यस्य अर्थात् नै भिन्नस्य. when it is not part of a नै समास. नयारहितस्य अर्वन् इत्यस्य अङ्गस्य तृ इति अन्तादेशः स्यात्. अर्वन् इति नकारस्य स्थाने तकारः भवति. तृ इत्यत्र ऋकारः इति. This is the same thing which we did in Maghava Bahulam. So Maghava Bahulam follows Arvanastra Savanayah. So
इत्यतः एव तत्र तृ इति अनुवर्तते सो तृ इति अन्तादेशः भवति न तु सौ असौ नाम सुप्रत्यये परे न भवति सुप्रत्यये भिन्ने सर्वत्र भवति इत्यर्थः उगित्वात् नुम् इति उच्यते तृ इत्यत्र ऋकारः यथा मया उक्तम् इत् सम्यकः उगित् उक् इति यस्य सः उ ऋ लृ इत्येतेषां स्वराणां यत्र इत्संज्ञा भवति सः उगिद् भवति तृ इत्यस्य उगित्वात् उगिदचां स्थाने अधातोः अर्वन् औ इत्यस्ति तृत्वं क्रियते अर्वत् औ इदानीम् उगिदचां सर्वनामस्थाने अधातोः इति सूत्रेण नुमागमः भवति तदा अर्व न त् नुमागमः मित् मित्वात् अन्तादचः अन्त्यादचः परः नुमागमः अर्वन् त् औ नश्चापदान्तस्य झलि इति अनुस्वारः अनुस्वारस्य इगि परसवर्णः अर्वन्तौ please do not forget these steps always even though stopping here gives the same form the sutras will not apply सूत्र प्रवृत्तिस्तु भवत्येव यत्र सूत्र प्रवृत्तेः नियमः अस्ति तत्र भवत्येव अतः अनुस्वारः करणीयः परसवर्णोऽपि करणीय एव अर्वा अर्वन्तौ अर्वन्तः सर्वनामस्थानेषु सर्वत्र सु प्रत्ययं विहाय सर्वत्र तृत्वमपि भवति नुमागमोऽपि भवति अर्वन्तम् अर्वन्तौ अर्वतः शसः आरभ्य नुमागमः नास्ति नुमागम is only for सर्वनामस्थानस् अर्वत् अस् ऋत्वं विसर्गः अर्वतः अर्वता अर्वद्भ्याम् इत्यादि रूपाणि so for arva the first thing which happens is supratyam vihaya sarvasu vibhaktishu aranastrasavanayah iti tru adeshah and it is not vikalpa it's a nitya adesha in maghavan shabda you had an optional adesha so you also had a nakaranta form of it arvan shabdasya vishaye tu nityam adeshah bhavati tena sarvatra arva ityatraiva nakarah अर्वन् इत्यस्य नकारान्तं भवति प्रातिपदिकम् अर्वा हे अर्वन् इत्यत्र अन्यत्र सर्वत्र अस्ति सर्वनामस्थाने परे उगिरचां सर्वनामस्थाने च धातोः सर्वनामस्थाने अधातोः there is a mistake in the sutra I'm sorry इति नुमागमः so shasprapratishu ajadishu there is nothing you just join prakriti pratyaya and the form is ready haladishu tu jatvam bhavati arvadbhyam arvadbhihi ityadi sup saptami bahuvachane arvat su iti sthite salam dishonte iti jastvam kharicha iti chartvam karaniyam even though joining will give the form jastva will apply as will chartva it is about arvan anayah kim arvanastrasav tru asau anayah iti uchyate kimartham iti chet anarva yajvavat uchyate na arva anarva iti nai tatpurushah अथवा न विद्यते अर्वायस्य सह इति बहुव्रीहिरपि भवितुम् अर्हति so either way as when it is associated with nai anarvan iti nakarantam pratipadikam सुटि राजवद्रूपाणि भवन्ति सर्वनामस्थानेषु अनर्वा अनर्वाणौ अनर्वाणः राजा राजानौ राजानः इति शसः आरभ्य अल्लोपोनः इत्यनेन अल्लोपे प्राप्ते न संयोगाद् वमन्तात् वकारान्तसंयोगः अनर्व रेफवकारयोः संयोगः अस्ति ततः परः यः अन् तस्य लोपः न भवति इति निषेधात् अल्लोपो नास्ति अतः यज्वनः इति यथा तथा अनर्वणः अनर्वणा अनर्वभ्याम् अनर्वभिः इत्यादि यज्वन् शब्दवद् रूपाणि भवन्ति नै सहितस्य तृत्वं नास्ति नै भिन्नस्यैव तृत्वम्
Someji, you say when you pronounce, you say nay tat purusha, anay, but when we say that this thing, is it na or I always had this confusion of how you say we, but when you say the Maheshwara Sutra, you started with namagana. So is it na or ya? It's almost pronounced like a ya when you say anaya, anaya kim, nay tat Nya. purusha. It is nya. The actual pronunciation of the letter is nya. Nanya tatpurusha. It is, I mean, it is neither na nor ya. It is a separate letter. So the pronunciation also differs. Actually, this pronunciation, even amongst scholars, I've heard different ones. The way I have been taught is nya. Yeah. Nyamangananam and Yeah. jabhan. See, there you say jabai. There, when you say jabai, you are not pronouncing the nya there or Nya. okay. Well, jabhan. Okay. I don't know. I'll have to clarify this again, but yeah. I always had confusion regarding that particular vowel, how to pronounce that. Just a second. Hema? It's like nya, right? Nyairu. Nanj. Yeah, that is Nyairu is what in Tamil they say. Yes. Yeah. Nya. Tamil, yeah. Yeah. But Yeah. when we say this thing, we say cha cha ja ja na. You know, like when we say this thing, you always you put everything as na. That is complete. I mean, kaka gaghanga, getting that na and nya right is always difficult, even for this. This is something, I mean, the na part of it is not na. It is not na with ya. I mean, it's not a samyogakshara of say sannyasa where you have na and ya. This is nya. Yeah. The pronunciation is different. So, well, I guess you get it by practice and by listening to it. You end up pronouncing it how you listen to it or how your teachers pronounce it. Okay, thanks. Because I myself used to pronounce it only as ya, with as in the ya with the anusika intonation. But then I was taught that it has to be nya. It varies. Okay. So, going back. नकारान्तः पुल्लिङ्गः पथिन् शब्दः अस्ति. पथिन् इत्यस्य मार्गः इत्यर्थः. पथिन् शब्दः विशिष्टानि रूपाणि भवन्ति. So, पथिन् इत्यस्मात् सुप्रत्यये कृते there are some 4 sutras which deal with the same set. पथिमथिर्भुक्षामात् इतोत् सर्वनामस्थाने थोन्तः भस्यतेर् लोपः. 4 सूत्राणि सन्ति यानि एभिः त्रिभिः पदैः संबद्धानि. They are related only to these 3. पथिन्, मथिन् and भुक्षिन् इति 3 नकारान्तानि पदानि. एतेषां पदानां सम्बद्धान्येव 4 सूत्राणि सन्ति. प्रथमं सूत्रमस्ति पथिमथिर्भुक्षाम् आत् पदद्वयम्. पथिन् मथिन् नकारस्य लोपः कृतः. समासेन लोपप्रातिपदिकान्तस्य इति न लोपः. सो ऋभुक्षिन् आम् ऋभुक्षाम् इति भवति. कथं भवति इति पश्यामः. पथिमथिर्भुक्षाम् आत् आकारः अन्तादेशः भवति. सावनडुहः इति सूत्रात् सौ इति अनुवर्तते. येषाम् आकारः अन्तादेशः स्यात् सौ परे सुप्रत्यये परे नकारस्य स्थाने अन्त्यस्य नकारस्य स्थाने आकारादेशो भवति. इदानीं प्रश्नः आकारः अस्ति. नकारस्य स्थाने आकारः करणीयः. आन्तरतम्यात् स्थानेन्तरतमः इति न्यायात् अनुनासिकः आकारः आदेशः भवति वा इति प्रश्नः. We are replacing a nakara with an akara. So can we use an anunasika akara as the replacement, since nakara is anunasika and akara has an anunasika prabheda? So atrapi anunasikaha akaraha adesho bhavati va. At iti prashleshena shuddhayaha eva vyaktehe vidhanat na anunasikaha iti dikshitaihi uchyate. At ityatra prashleshah kriyate savarna dirghena at अर्थात आकार रूपः
आकारः नाम शुद्ध आकारः अननुनासिकः आकारः इति शुद्धायाः एव व्यक्तेः विधानात् व्यक्तेः नाम आकारव्यक्तेः विधानात्. So the Bhashyakara has indicated a prashlesha here. Pathimadhirubhuksham aat akara rupaha nama anunasika akara rupaha at akaraha adesho bhavati iti uktatvat nakarasya sthane yadyapyadeshah tathapi anunasikaha न भवति न अनुनासिकः. पथिन् स इत्यस्ति पथि आ स इति भवति अनेन सूत्रेण. इतोत् सर्वनामस्थाने इति अग्रिमं सूत्रम्. इतः अत् सर्वनामस्थाने इकारस्य स्थाने अकारः भवति सर्वनामस्थाने पथिमथिर्भुक्षाम् इति अनुवर्तते. एतेषां त्रयाणां यः इकारः पथिन् मथिन् ऋभुक्षिन् सर्वत्र उपधायाम् इकारः श्रूयते तस्य इकारस्य स्थाने अकारः आदेशो भवति सर्वनामस्थाने परे. पथ्यादेः इकारस्य अकारस्यात् सर्वनामस्थाने परे इति सूत्रार्थः. पथि आस् इत्यस्ति इकारस्य अकारे कृते पथ आस् इति भवति इकारस्य अकारः. थोन्थः इति अग्रिमं सूत्रम्. अत्रापि थः अन्थः थः इति षष्ठी थकारस्य स्थाने अन्थः नथ इति आदेशो भवति. अर्थात् थकारस्य इस् joined by न and th, a संयोग of नकार and थकार. पुनः अत्रापि पथिमथिर्भुक्षाम् इत्यस्य अनुवृत्तिरस्ति. पथिमथोः थस्य अन्थादेशः स्यात् सर्वनामस्थाने परे. So you see that Ribhukshin does not have a thakara. So even though you have Pathimathirhuksham as anuvritti, this sutra will apply only to Pathin and Mathin. So thakara asti tasya thakarasya untha iti adeshah bhavati. Patha as ityasti pantha as iti bhavati thontha ityanena. So त्रीणि सूत्राणि दृष्टानि. पथिमथिर्भुक्षामात् इतोत् सर्वनामस्थाने थोन्थः सुप्रत्यये परे सर्वेषां सूत्राणां प्रवृत्तिरस्ति. If you look at the prakriya again, pathin supratyayah पथिमथिर्भुक्षाम् आत् इत्यनेन अन्तादेशः आकारः इतोत् सर्वनामस्थाने इति इकारस्य अकारः थोन्थः इति थकारस्य अन्थ आदेशः. So you have pantha as अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घे कृते पन्थास् सर्वत्वं विसर्गः पन्थाः. पठिन् शब्दस्य प्रथमैकवचने रूपं भवति पन्थाः. मार्गः इत्यर्थः पन्थाः इत्यस्य. पुनः पथिन् औ इत्यस्ति. अत्र आकारादेशः न भवति. The at Pathimathirabhuksham at was specified only for su. So that sutra will not apply. Anyat sutra dvayam itot sarvanamasthane ityanena ikarasya akarah pathin ityasit pathan au iti bhavati. Thontah ityapi bhavati. Panthan au nakarantatvat sarvanamasthane cha sambuddhau ityanena upadha dirghah क्रियते. पन्थान् औ पन्थानौ इति भवति. पन्थाः पन्थानौ पन्थानः. सो सुप्रत्यये आत्वम् अत्वम् अन्थादेशः त्रीणि कार्याणि. अन्यत्र सर्वनामस्थानेषु अत्वम् अन्थादेशः उपधादीर्घः पुनः त्रीणि कार्याणि. सो पन्थाः पन्थानौ पन्थानः पन्थानं पन्थानौ. Pathin as ityasti. So none of the previous sutras apply. Okay, there is a question by Priya. Should we do akasavarne dirghaha or ato gune in doing pantha plus a? Ato gune iti kada bhavati hrasvadakarat gune paratah. Gunaha nama punaha hrasvakaraha ekaraha okaro va. So only when it is followed by a hrasvakara
or A or O, you have a possibility of ato gune. Since it is dirgha akara, we cannot do ato gune. It has to be sarna dirgha. Soumyaji, yeah, my this one question would be Pratamayoho Purvasavaranaha, where does it apply? Where do you use akasya or neti? Sorry, I mean I could not make Pratamayoho Purvasavaranaha. प्रथमयोः पूर्वसवर्णः कदा भवति प्रथमयोः पूर्वसवर्णः अकः प्रथमा द्वितीययोः अचि. So when the ach, the following ach belongs to prathama or dvitiya vibhakti, then we can do prathamayoh purvasavarnah. Right? So if you notice here, akaraha, it belongs to the pratipadika itself because it's a nakarasya sthane akaraha adeshaha. Vibhakteha akaraha nasti. Vibhakti is only su. So prathama dvitiyayoh achipare iti uchyate. Ayam ach pratipadikasya akaraha natu vibhakteha. So we cannot apply prathamayoh purvasavarnah also. पथिन् शस् अस् इत्यस्ति भस्य टेर् लोपः इति अग्रिमं सूत्रम्. त्रीणि पदानि सन्ति. भस्य टेः लोपः. पथिमथिर्भुक्षाम् आत् इति सूत्रात् पुनः पथिमथिर्भुक्षाम् इति अनुवर्तते. भसंज्ञकस्य पथ्यादेः टेः लोपः स्यात्. यदा पथि मथिन् ऋभुक्षिणे तेषां भ संज्ञा विद्यते तदा टि सम्यकस्य सर्वत्र इन् इत्यस्य टि संज्ञा भवति. अचोन्त्यादि टि इत्यनेन इन् इत्यस्य लोपः भवति इति सूत्रार्थः. पथिन् अस् इत्यस्ति. इनः लोपे पथ अस्. ऋत्वे विसर्गे पथः. पन्थानं पन्थानौ पथः. एवं पथा सर्वत्र अजादिषु प्रत्ययेषु भसंज्ञा भवति टिलोपश्च. पथा पथिन् भ्याम् इति स्थिते नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य. पथिभ्यां पथिभिः. पथे पथिभ्यां पथिभ्यः इत्यादि. So if you look at the forms, so सर्वत्र सर्वनामस्थानेषु इतोत् सर्वनामस्थाने इति इकारस्य अकारः थोन्थः इत्यनेन थकारस्य अन्थ. एवं उपधादीर्घोऽपि अस्ति. उपधादीर्घ द यूजुअल सूत्र सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ. सुप्रत्यये पथिमथिर्भुक्षामात् इति आकारान्ते एषः अकारादेशः अन्थ सर्वाणि भवन्ति. So in both सुप्रत्यये सम्बोधने उभयत्र तथैव भवति. शस्प्रभृतिषु अजादिषु, so wherever you have भसंज्ञा, भस्य टेर् लोपः इत्यनेन टि इन् इत्यस्य लोपः. पथे पथः पथोः पथां पथि पथोः इति. शस्प्रभृतिषु न लोपः. एवं मन्थाः ऋभुक्षाः इति उक्तम्. मथिन् शब्दः मन्थदण्डः, the stick or something which is used for churning is called manthadanda. Like say the Mandara Parvata itself was used as manthadanda for samudra mathanam. So for normal, if you are churning buttermilk, you will have some stick for it that is called manthaha. So mathin will be exactly like pathin. There is nothing, there is no karya which is different. Purnataya pathin shabdavat. ऋभुक्षिन् शब्दः इन्द्रवाची. ऋभुक्षाः इत्यस्य इन्द्रः इत्यर्थः. सो थकाराभावात् थोन्थः इति न भवति. अन्यानि सूत्राणि पथिमथिर्भुक्षाम् आत् इति आकात् आत्वं भवति. इतोत् सर्वनामस्थाने इति अत्वं भवति. सो ऋभुक्षाः ऋभुक्षाणौ ऋभुक्षाणः. ऋभुक्षाणं ऋभुक्षाणौ. शेषं पथिन् शब्दः टिलोपोऽपि भवति. सो ऋभुक्षः ऋभुक्षा ऋभुक्षिभ्यां ऋभुक्षिभिः इत्यादि रीत्या रूपाणि भवन्ति.
अग्रे पथिन् शब्दस्य स्त्रीलिङ्गे नपुंसकलिङ्गे किं भवति इति विचारः अस्ति अद्य अत्र स्थगयामः. So we'll see the other forms next class tomorrow. प्रश्नाः सन्ति वा? Samyaji, Yes. Basketer Lopaha is very specific to only these three words, or it is in general? Sorry? Basketer Lopaha Huh? is a general rule wherever there is a Bha-Sanyaka Pratipatikam followed by the Yajada Prakriya. Then he takes the Lopa. भस्य इत्यस्ति किल. सो भसंज्ञा यत्र अस्ति तत्र भवति. अजादिप्रत्यये परे एव भसंज्ञा भवति यचिभम् इति सूत्रेण. Basketer Lopaha applies only to these three or four Pratipatika. Only these three shabdas. Pathin, mathin, ribhukshin. Etesham trayanam. Otherwise, you cannot take the T Lopa. No, not for other. No. Thank you. Ravichandranji, you have a question? Yeah. In the Balamanorama, when we did that Pati Muksham At, in that he said Bhavyamanena Savarnanam grahanam na. Na. So he said that you don't need, it's a Vertha. Prashleshana navashyakaha. So he says Bhavyamanena. Another Savarnasya chapratyaya. Whenever it is something which is being mandated, Vidhanam bhavati, tada Savarnanam grahanam na bhavati. So just by saying it means only you cannot actually take, there is not even a possibility of taking an ananasika akara there. So you don't need a prashlesha to prevent that ananasika, is what he says. That was what Balamana gives us Siddhanta. He says prashleshasya avashyakata nasti because it is bhavyamanena savarnanam grahanam na iti paribhashaya. Because it is bhavyamana, is being mandated. यदुच्चार्यते तस्यैव आदेशः भवति. अनुनासिकादेशस्य सम्भव एव नास्ति, अतः तन्निवारणं नावश्यकम् इत्येव उच्यते तेन. But Dikshiter says we have a prashlesha. And in the Tattva Bodhani, he said that we could have got a akara as an anuvritti, but still he said ito at sarvanamasthane, because he said that rebhukshanam is one of the things. He says in ito at asarvanasthane, next sutra, because if you look at the form, everywhere there is a. So he said we could have got at as an anuvritti from the previous sutra, but he says at sasarvanasthane because of rebhukshanam as one of the forms in Nigama. He said va shakku. Where there is an akara which akara form. The dirgha will not apply. Exactly. So there are a few cases in the Vedas where the dirgha will not apply. So you hear the akara. The question is, always when we do itot sarvanamasthane, it is followed by dirgha. Sarvanamasthane cha sambuddhavate and dirgha bhavati. So to prevent that step, Panini could have directly said akaraha adeshaha bhavati. So in one step we could have covered it. So there are cases where the akara is heard, where itot sarvanamasthane applies and the dirgha does not apply. So there are few forms like that in some, mostly in the Vedas. So for that he says at. Okay. And there is a general question on Ashtadhyayi. So on what basis are the Vartikas selected for inclusion? Yeah, there are a few sutra pathas, Ashtadhyayi sutra patha, Vartikanam api bhavati. So it depends. I mean, there are some Vartikas which Vartika's original sankhya is lots. Bhashyakara has negated some, and different scholars have accepted few Vartikas, negated some. So there is a difference in what Vartikas are included and what are not. And all Vartikas are not included. So only some main Vartikas. So there is also a Matabheda on what should be included and what is not.
And no, don't go into Vartikas while doing Sutra Patha. Sutra Patha, memorize the sutras separately. Vartikas can come later. Sutra Patha Sutrataya eva Karaniyaha. Stick to the sutras initially. Vartikas anantaram jnatum shakyante. Okay. Astu. येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्. मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते. The organized